Panèka fasal fi ma yujibul istinja wa fi syurutihi. È dhâlem anerrangaghina parkara sè awâjibaghi istinja akèla, bân è dhâlem bânnya'-bânnya' syarat. Yajib, wajib al-istinja, ponapa istinja akèla. Min kulli ratbin kharijin minas sabilain. Dhâri sabbhân-sabbhân parkara sè beccah. Kharijin sè kalowar ponapa èngghi ratbin minas sabilaini dhâri jhâlân duwâ', qubul bân dubur, ghairal maniyah, salaènna mani. Hokomma wajib. Ulama bhidhâ pendapat è dhâlem hal ka'dinto. Napa wajibbhâ ka'dinto fauran, napa wajibbhâ ka'dinto indal qiyam lis shalah, nalèkana alako dâ' ka shalat. Mon fauron, ètondhâ neng taè-santaè, marè akemmè neng taè-santaè, marèna mowang, anu, bân laèn sabâ, nèka dhusa, karna yajibu fauron, dhuliyân. Pan la kotor, pan la najis, iyâ la uwis, pon. Termasuk sebagian ulama è dhâlem at-talawwuts bin najasah, bânnya' dârâna bân laèn samacemma bhâdhân, ka'dinto napa fauron napa bhunten. Kaulâ bân panjhennengngan sè konèng, sè biyasa ghi ka'dinto indal qiyam lis shalah. Nalèkana angadhek aghi, nalèkana asholatan nèka pas wajib kaangghuy nyoccè'è dhâri istinja, dhâri talawwuts bin najas, bân laèn samacemma. Coma, tettep pagghun atas dasar kaidah sè bâdâ, bahwasanya bâdâ kaidah al-khuruju minal khilafi mustahabbun, kalowar dhâri perbedaan ulama ka'dinto hokomma sonnat. Ketika bâdâ sè awajibaghi, bâdâ sèttong ngoca'aghi ta' wajib alal fauri, can sèttong wajib alal fauri, maka dhuliyân ka'dinto termasuk anjuran. Dhâddhi, sebisa mungkin manabi orèng ka'dinto najis, langsung anyoccè'è bhâdhân. Istinja, langsung istinja bân laèn samacemma. Qayyidha kullu ratbin, sè becca. Manabi ta' becca, ka'dinto bhunten. Ghairal mani, salaènna mani. Mani can ghellâ' nèka ta' najis. Kalowar dhâri sabilain, bhender kalowar dhâri sabilain. Tapè dâlem mazhab Syafi'i ka'dinto ta' najis. Dâlem mazhab Hanafi koca'aghi najis. Bân dalil-dalil ka'dinto kowat, di antarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto pernah neng è rasobbhâ ka'dinto bâdâ lampetta mannina sareng Sayyiduna Aisyah radhiyallahu ta'ala anhu, "Afrukuha farqan," kèng èkerrèk, pan kerrèng itu kèng èkerrèk. Ta' osa èyassaè bân laèn samacem. Menurut mazhab Abu Hanifah, pagghun najis. Tapè kèng najis ka'dinto lebbi ghâmpang, lebbi mora. Pamana bâdâ neng è sarong, cokop èkerrèk, ta' osa èyassaè kadhi biyasa. Ila an yathural mahallu. Bil ma'i kalabân aèng. Bil ma'i kalabân aèng. Manabi akèla kalabân aèng ka'dinto izalatun najasah. Manabi kalabân bâto nèka èkoca'aghi takhfifun najasah. Takhfifun najasah. Karna orèng akèla kalabân bâto, pamana èngghi kalabân syarat-syarat sè bâllu' akadhi neng è Safina, nah, di antara najis ka'dinto ta' ngallè dhâri mahal, ta' kerrèng, ta' tacampor kalabân najis laèn, bân laèn samacemma. Ka'dinto takhfifun najasah. Dhâri asalla ta' ollè asolat, èma'fuwaghi asolat. Maka èkoca'aghi orèng sè akèla kalabân bâto ka'dinto ma'fu dâ' ka abâ', lo' bisa aghândhung dâ' ka orèng laèn. Aghândhung ka orèng laèn, pas orèng sè èghândhung nèka parappa'na asolat, nèka ta' sah. Maka èdhâbuwaghi bil ma' kalabân aèng. Bil ahjar, nèka takhfifun najasah. Ollè, ollè. Walaupun pagghun lebbi utama ka'dinto, sampè' samangkèn para ulama ka'dinto sè biyasa, sè ngastètè ka'dinto ngangghuy duwâ'. Bil ahjar, kalabân bâto otabâ semisal. Napa sè semisal kalabân ahjar? Al-qali, napa'a bhâi parkara sè bisa matadâ'. Samangkèn ka'dinto bâdâ tisu khusus. Tisu khusus kerrâ sè èlè'-palè' neng è WC ka'dissa'. Kèng neng è Madhurâ sabâgiyân pas èghâbây lèt-pèlèt orèng manabi marèna ngakan. Subhanallah, kor la tisu, ya, sè penting tisu, ya, ngara. Padahal nalèkana pembuatan ka'dinto bâdâ sè khusus. Sè kemma sè èangghuy ka mowa, sè kemma sè èangghuy ka tanang, bâdâ sè èangghuyaghi dhing wang-buwâng orèng. Tisu. Sampèyan manabi neng è pesawat, dan lain semacam, ya lo' bisa. Ngangghuy tisu khusus. Akadhi ka'dinto. Dhâddhi para ulama bâdâ sè pagghun ngangghuy ka'dinto, marè ka'dinto bhuru pas ngangghuy aèng. Ngangghuy aèng. Aponapa sebab? Karena ka'dinto èalem sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng è Mekkah ka'dinto polè lambâ' kan la kalambâ' aèng. Orèng manabi akèla ghi sè biyasa pon ngangghuy bâto aw amsala. Otabâ sè saompamana bâto ka'dinto. Dâpa' dâ' ka Madinah, ternyata bâdâ orèng èalem sareng ajunan Allah. Allah adhâbu dalam Al-Qur'an, "La masjidun ussisa 'alat taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fih. Fihi rijalun yuhibbuna an tatahharu." "La masjidun ussisa 'alat taqwa min awwali yaumin." Masjid sè èbentuk atas dasar takwa neng lu-kelluna dâpang bâ'ân dâ' ka Madinah, yakni Masjid Quba, ahaqqu an taquma fi, lebbi berhak kaangghuy èadhighi solat. Ètèmbhâng Masjid Dirar, sè èkabâlâ bi' sè èangka' sè bâdâ masjid, nèka orèng Yahudi takerjhât ketika masjid ka'dinto dibentuk untuk mempersatukan orang Islam. Maka di antara rahasia kesuksesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bâdâ neng è Madinah, bhidhâ kalabân dakwah bâdâ neng è Mekkah, ketika bâdâ neng è Madinah, Rasulullah nèka mempersaudarakan antar sasama. Orèng nèka èpatarètan kabbhi. Maka lambâ' bâdâ èkoca'aghi bâkto, èkoca'aghi al-ikha. Al-ikha ka'dinto bâdâ rèng sahabat Muhajirin èpatarètan bân sahabat Ansor. Marè èpatarètan ka'dinto, èpategghu' sareng Rasulullah, "Kakè tarètanna fulan, kakè tarètanna fulan." Tarètan ka'dinto sampè' salèng waris, mon bâdâ sèttongnga matè, nèka awaris dâ' ka tarètanna. Awaris dâ' ka tarètanna. Sampè' di antara kissana Sayyidina Abdurrahman. Ketika Sayyidina Abdurrahman ka'dinto èpatarètan sareng sahabat Ansor sareng Rasulullah, langsung sahabat ka'dinto mator dâ' Sayyidina Abdurrahman. Sayyidina Abdurrahman, kaulâ bân sampèyan sareng Rasulullah ampon èpatarètan, al-ikha, èpatarètan. Karna kaulâ bân sampèyan ampon èpatarètan, dan kaulâ abârri'â pamèlèyan dâ' panjhennengngan. Kaulâ andi' binè duwâ', mon bâdâ sè èkasokanè bi' sampèyan, bi' kaulâ ètellak ka sèttong, ghi' tantoèpon pan la marè èdâ ka'dinto kabin bi' sampèyan. Sè nomer duwâ', kaulâ andi' arta sekian, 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 sekian. Sè kamma sè èkasennengngè bi' sampèyan, kabâlâ bi' dân kaulâ èbâghiyâ dâ' ka sampèyan. Subhanallah. Tarètan. Tarètan ongghu, ghi. Coma Sayyidina Abdurrahman ghi' bânnè pas ambil kesempatan, arèya nyaman, ta' osa wet-ruwet bânnè. Beliau adhâbu, "Cokop sampèyan nerraghi dâ' ka dân kaulâ è ka'emma pasar." Abdurrahman nèka èterraghi dâ' ka pasar, dâpa' ka pasar, beliau ka'dinto ajhelling, jhelling kabbhi. Arowa bhuto rèya, arowa bhuto rèya, arèya bhuto rèya, arèya bhuto rèya. Dâ' remma carana kabhutowanna orèng jârèya sè dhâddhi ètanganè. Beliau ka'dinto dhâddhi panengnga, dhâddhi nèka bân laèn samacem Sayyidina Abdurrahman. Dhâddhi beliau ka'dinto atarètan ongghu pon. "Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu." Neng è daerah Quba jârèya, bânnya' orèng-orèng sè cè' sennengnga asasoccè. Loh, molaè lambâ' dâmma rèya jhâ' la biyasa asasoccè, mè' koca' ta' senneng asasoccè. Maka èparèksanè, setelah èparèksanè ternyata sè èkamaksod, karna orèng neng è Quba ka'dinto manabi akèla, marèna ngangghuy bâto, ngangghuy aèng. Aponapa? È Quba itu bâdâ somor rajâ. Bâdâ somor rajâ, è somor ka'dinto pamolèyan èkaandi' orèng-orèng. Dhâddhi la ta' krisis aèng neng daerah Quba, laèn bân è daerah-daerah sè laèn. Maka fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Maka ulama angghuy ka'dinto. Ila an yathural mahallu, sampè' kodhu soccè. Al-mahallu ponapa kennengngan. Kennengngan sè bâdâ najis. Dâ' remma soccèna, sampè' atharun najasa ka'dinto èlang. Sampè' atharun najasa ka'dinto èlang. Lambâddhâ bân laèn samacemma bâuna. Kita harus istihqaq bân tahaqquk kalabân nèyom bân laèn samacemma. Diperkirakan. Ca'èpon sabâgiyân keterangan, manabi dhing rèng lakè' ka'dinto, bit-abit ka'dinto, jân aghâret, jân anu. Sabhâligghâ dhing rèng binè' ka'dinto. Wallahu ta'ala a'lam. Padâ la onèng asdina kèng dhâbuna keterangan saka'dinto. Èngghi sè onèng rèng binè', èngghi mungkin rèng binè'. Bhender napa bhunten, wallahu a'lam. Ta' toman atanya kèya, ta' ghulâ. Nèka dâ-tandhâ atharun najasa ka'dinto ampon tadâ'. Tantoèpon manabi zaman lambâ' itu èsonnataghi sè èpakèla ka'dinto manabi dâlem bab kèla nèka tonju' tengnga. Kacèr tonju' tengnga. Sonnat ngassai sè è adâ' ghâllu, nyocè sè è adâ', bâru sè è budi. Nèka sè biyasa. Ghi, nèka bânnè sonnat, tata krama. Tata krama min adabi ka'dinto istinja. Nalèkana orèng ka'dinto, è dâlem madzhab Syafi'i, nalèkana maso' bân nèkanè hajat ka'dinto, èsonnataghi kaangghuy notop cèthak. Wallahu a'lam napa sabâbbhâ, tapè nèka èanjurraghi, makro ca'èpon. Marè ka'dinto termasuk sè èanjurraghi ka'dinto, al-i'timad ala ar-rijl al-yusra. Al-i'timad ka'dinto abhikoko. Napa abhikoko? Bhâdhân ka'dinto berrâ'ân ka kanan apa ka kiri? Berrâ'ân ka kiri. Sè anopang dâ' ka bhâdhân ka'dinto soko sè kiri. Biyasana soko sè kiri ka'dinto èpabâk nèttèng sakonè', aponapa sabâb ternyata neng èlmo kedokteran ka'dinto faidana, faidana ka'dinto matennang dâ' ka jantung. Tennang dâ' ka jantung, ta' èpalako lebbi bânnya' bân lain semacam. Bahkan ketika asarèn ka'dinto dâ' ka kanan. Manabi akadhi sèpa'an, sèpa'an dâ' ka kiri, la. Tèdung nèka, tapè ka kanan ka'dinto lebbi matennang dâ' ka jantung, bân malekkas lesso ca'èpon. Malekkas lesso, lagi malekkas lesso itu lekkas jâgâ. Ta' bit-abit tèdung. Wallahu a'lam. Ila an yathural mahallu, sampè' kodhu soccè ponapa kennengngan, yakni atharun najasa ka'dinto madhinna èkayakini, èkakowat adzan, ka'dinto ampon tadâ' athar. Sonnat jhughân apolèt. Tanang sè anu nèka èpolètaghi. Èpolètaghi nèka lambâ', èngghi tantoèpon dâ' ka bâto bân lain samacemma. Manabi anu biyasana wah ka keddhung-keddhungnga konèng kabbhi, dhâghâr. Biyasana ro' jhidhing anu bân lain samacem. Èngghi zaman samangkèn ka'dinto pon la zamanna bânnya' sabun. Sabun ka'dinto termasuk solusi. Yang samangkèn nèka lakèn tebab nga' nèka lagi maksod sabun. Aw yamsahuhu bi thalathi masahatin, otabâ angosap pasèra orèng hu dâ' ka mahal, bi thalathi masahatin, kalabân tello' bânnya'-bânnya' osapan. Tello' osapan ka'dinto minimal è dâlem mazhab Syafi'i. Dâ' remma èkoca' minimal? Makè sakalèyan langsung bersè, kodhu tello'. Dhâddhi minimal, angka minimal dâri bisana istinja kalabân masahat. Masahat yakni kalabân bâto otabâ sejenis. Tantoèpon lagi èsyarataghi kodhu soccè, bâtona bân lain semacam. Thalathi masahat. Au aktsara, otabâ lebbi bânnya', ila ay yunqal mahallu. Atau yunaqqal mahallu padâ. Sampè' kodhu èpabersè al-mahallu ponapa? Kennengngan. Yunaqqa yakni. Atau yanqa, naqa yakni yanqa, bersè al-mahallu ponapa kennengngan. Otabâ lebbi bânnya'. Intina sampè' bersèna mahal. Bersèna mahal ka'dinto, èngghi ka'dinto, sakèrana la tadâ', jhâ' sakènga èpellèt polè ka'dinto la tadâ' sè èsambi polè. Bâdâ ghi' nanga bâuna, iyâ tanto pagghun bâdâ sè la tadâ' ta' ngangghuy aèng. Makè èkoca'aghi laggi' manabi sè ghi' bâdâ karèna nèka sè bisa maèlang cokop aèng, maka ka'dinto la dâpa' dâ' ka bâtesan èkoca' ayyunaqqal mahallu atau ayyanqal mahallu. Sampè' kodhu bersè ponapa kennengngan, manabi, oh, ya, ghi' bâdâ asar, rè-karèna kèng sè bisa matadâ' jârèya ta' bisa ngangghuy bâto sejenis, la cokop ngangghuy aèng, maka nèka dâpa' dâ' ka bâtes ayyanqal mahallu. Au aktsara ka'dinto wajib. Manabi ghi' ta' naqaul mahal atawa tanqiyatul mahal nèka ghi' ta' lastarè, maka wajib hokomma Èpadâpa'. Tello kalè ta' bisa. Wajib pa' kalè, mon pa' kalè mabersè, lèma kalè wajib kèya. Manabi pa'-empa' ta' bisa. Tapè andaikan orèng ka'dinto ngangghuy bâto pas ternyata teppa' neng è ghânep, tadâ'eng asar. Karè rè-karè sè kowat toman aèng can ghellâ', makè sonnat kaangghuy èitar, sonnat kaangghuy èpaganjil. Tampa' nèka la bersè, pon, la èangghep tadâ' asar kecuali sè bisa matadâ' lebbina dâri ka'dinto ngangghuy aèng. Maka ka'dinto sonnat èpaganjil sampè' dâpa' dâ' kalèma'. Dhâddhi lèma'an nèka kèng sonnat maganjil.